Awe durante Congreso di UEFA na Astana, presidente Michel Platini a haci un yamada pa haci algo contra third party ownership. Esaki ta companianan cu ta inverti den hungadornan y nan ta bira doño di e hungador. Esey ta birando un peliger pa futbol. Tin hungadornan no por tuma decision pa cual club nan kier hunga, pero tin cu sigui ordo di nan doño. Esey si ta bira un cos hopi fastioso den futbol. Y pa traha cu muchanan di 5 y 6 aña no ta nada nada facil. Rockets tin un dama ta maneha e team. Haci nan debut den campeonato di ABA 5-6 cu a cuminsa weekend pasa. Pa manager Marelva Eckmeijer e ta satisfecho con a bay cu un ekipo cu solamente 5 mucha cu a hunga temporada pasa. Como manager, pa prome biaha di un team chikito, so mi tin un team di 11, 12 como coach. Nos a hunga nos prome weekend como 5 6 muchanan nobo nobo. Cinco di nan nos a hunga un campeonato aña pasa, pero e resto nan a subi. Algo full nobo, muchanan chikito, bo tin bay siña nan di basic bay ariba. Pero e ta un experiencia bon, nos a gana e prome wega diasabra y diadomingo lastimamente wega bay bon te na di 3 inning y di 4 inning nos a bin cu un perdida di 19 15, pero bon experiencia pa e muchanan y bon wega. Pa traha ku e muchanan aki, kon bo mes komo un dama ta make mei ku nan? Awel, na promé ta difísil, pasobra e muchanan no ta aserká bo di bia, bo ta un mucha muhé. Pero despues ku tempu nan ta bin coachi, esei nos a bin un nòmber nobo komo mi ta un femenino, nan bin, no, coachi, coachi, ok, nos a tum'é komo coachi. Pero e muchanan ta algo nobo pa nan tambe, komo ku un coach hende muhé. Despues di e promé wega, e training, entusiasmo den e muchanan, kon e ta? Ok, awe nos por wak ku nos a kohe grandinan hinka nan den infield pa nan por haya mas hopi wega. No mi tin e chikitonan bezig ainda ku e basic pa nan sa kiko ta bai bira e wega eigenlijk. Dus e ta bai yendo bon. Ta bai yendo bon. I esnan ku ta yuda bo kontentu ku e trabou pasobra no ta un trabou fásil, no? No, mi tin e mayornan ta sostené mi 100%, dus esei mi ta sinti mi hopi bon. Voor de rest mi ta kere ku mi dos coachnan ta yuda mi tremendamente y ya nos ta bai sigui ku e team pa nos bai aba pa nos ta bai yega leu e bia aña aki. Poko poko pero sigur. Korekto, asina mes. Tin bia ante ganamentu ta e kos pa e muchanan siña, no? Korekto, e eksperensia pa e muchanan haya pa ora nan tin e edat pa hunga pa nan por perform mene ku mester ta. Bon, se mira ku e dama tin hopi pasenshi pasobra pa bo traha ku muchanan di 5 i 6 aña no ta nada nada fásil. Pero e tin dos persona ta yud'é, pero Ronnie pa un dama e ta e ta e ta algu fastioso, difísil no, pero e tin e smak. Despues di kada wega, se e muchanan ta haya un lollipop, un chukulati, bo sa un cookie, Ya, kiko ta, i esei esei ta ta e gana touch òf pèrdè. femenino, no? Esei ta e touch femenino ku e coach a trese kuné. El a bin ku algu nobo, bueno, ya. Bueno, si pa Franci tambe den e konan aki, Ronnie. Bo ta mira? Pronto, laga e chikitonan bira di grandi. Dadi biso, bo tin ke ta ketu, Ronnie. No, pero e ta bon pa wak tambe, bo sa, pasobra hopi biaha kisas nan ta wak inderdat e otro teamnan ta ku un coach maskulino. Pero basicamente no tin diferencia. No. Anto e ora ey por ta nan mester acostumba, pero awor aki, ey, E ta nan ta ey. prome, nan ta unico. Hopi great, hopi great. Well.